Yawqha yawbaw lafkhoer yawqha navluf dawqcawq puq ma haeq iqnan khawf, ngar tiq ghaq taef, ngaq nae yamawr dzoerlar nga lawr. Irjeq, iqnan nar, yawqpov yawq lof-aer yawqjawr yawq lof-aer, aryamq-anr bae maqlar tsaq nya nga-awr, iqnan nar gardzaq garkawv maeq jeq jav nga-eu jeq miqdzaq miqyaer nae nar, wifi lafmur lar-eu yawgaq mirnae, dawqcar car-eu maqaer, sarkir kaq-eu maqaer, maqjav nga lawr-awr. Yaerdawq nar-awr sardawq ov aryamq-anr bae iqnan, ngaq nae yamawr dzoer nga. Tiqkawv lof-aer lawr, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan nar tiqpov taef-aer ghaq bif-awr nae ghaq yurlar-eu gar tiqpov taef-aer le-anr ma-awr. Iqnan nar ngar tiq ghaq taef-aer jawr nga. Guiqlanq ma-awr, yawqghaq navluf heugar lar ur nae hawnaeq laf-eu nyiq ghaq, oeq ghaq, shif ghaq lar-anr dzeur nga-awr. Lar-anr dzeur-eu nar khawf tif laer toeqnaeq laf-awq de. Le-anr iqnan ngar tiq ghaq taef-aer jawr mirnae cuiv yawjuq juq nya lawr. Ok. Ok, lar-anr dzeur nga de. Iqma ceumuiq laer. Ok. Tov nar haeq maeqhu paw le-eu gharduq ngar guiqlanq shar-awr nae baedav lef ma-awr. Iqnan nar, yawqjawr yawq lof-aer sarkir kamq maqaer, dawqcar narhaq-eu maqaer maqjav nga. Iqnan nar ngaq naeq-aer heulof-aer ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf lar-awr nae le dav lef ma-awr. Iqnan nar ngaq nae yur nae lar-awr nae maeqlar laer ghae garkawv nar, Maqtaeq ni aryamq yawq laer lawr. Maqtaeq ni aryamq yawq laer yawqjeq navluf, aryamq arlawr baw lof-aer aqduimaf-euq daefzir khawf, maqtaeq ni aryamq maqymq gar tiqjeq, tsawrkhav maqkhav lar nya lof durni, yawqjeq navluf-anr bae aryamq yumq-anr nae, yawqjeq navluf aryamq-anr bae aryamq ya yumq nga laer lawr. Teumirnae haeq ngar maeqhu paw le dav gharduq guiqlanq shar ma. Mq khoertav jawr nae ngamaf-anr gaqdui dui-awr, yawjawr navluf ngamaf-anr bosav naeqlaf-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq nawq-anr ciqhuiq ciq ma ma. Miqyaer-awr, haeq mrcif aryaq heu yaq lafkhoer tiqkawv lof-aer nawq-euq tsawrmyanr jaceuq-awr nae nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf lar-euq garkawv uqdzan nar, maqtaeq ni aryamq yumq laer-eu garkawv nae tiqkawv lof-aer ngamaf ya ja bawq ya ja bir ngae tiqjawr, Miqyaer-or, nawr nuima tsaq nawr nuikhanr shir-eu jeq bidov larni nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Miqyaer-awr, haeq ngar yangaeq-eu maeqhu paw yangaeq laer ghae-eu yawqdawq navluf nawq nae oe-eu dawq bipyeuf naeqlaf. Miqyaer-or, haeq gar lar-anr nae ya narhaq-euq yawqghaq nav khoertav khawf nawq-euq laqkhaq caer nuisar of jeq bijav lawr. Miqyaer-or, haeq nawq-euq maeqhu paw le dav-eu gar gharduq nawq lafkhoer anaeq ma. Shar dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr Aqda Miqyaer nawr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Ok, mrcif nar khawf uqshoe aerlaf-euq lof-aer, iqbax sharpeq ma-awr, aryamq-anr bae largaq nga-awr iqnan nar heujeq, miqdzaq gar yaerdawq khawf nymr bae miqkhaq-awr nae, garkaq ngaq-awr miqdzaq garkaq-awr nae nar wifi keuv lar-anr yawqgaq laer ghae nar, keuv keuv, nawqbur keuv beqpar-awr nae, heulof-aer ghae-ar ngaq-awr, aqnymr nae lar-anr deuq aernaeq ma-awr aergaq jeq pyeuf ma. Sarkir kamq maqaer dawqcar narhaq-eu maqjav nga-awr mrcif nar-awr, ngaq nae heulof-aer baedav lef ma tiqkawv lof-aer lawr. Ok. Iqnan ngaq nae yur nae lar-awr nae maeqlar laer ghae-eu garkawv nar, garkawv uqdzan nar, maqtaeq ni, maqtaeq ni aryamq yawq laer lawr, การเติบโตต้องใช้เวลา laer garkawv nae tiqkawv lof-aer aerghaq yurgeuf lar kar-eu lawr. Taqtaeq naeqlaf siq de. Ok. Yur yageuf lar. Iqnan ngar taef jawr mirnae arcuiv. Ok, heulof geuf ma-awr. Ok, maqtaeq ni aryamq yawq laer gar nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma dir ma lawr. Maqtaeq ni aryamq yawq laer aer-eu teu, aqgeu jeq geu paw-anr bae aermawf geuf nga laer aernar, guiqlanq saflar paw-awr, maqtaeq ni, taeq nar maqgeuf nya nga laer mawrlar nga lawr-awr. maqtaeq ni aryamq ya yuf nga. Aqjeq mirnae nar, shiqshaqjir aqdirmaf mawrdo heu huiqlar manrlar-eu lof-aer aryamq yuf lof-aer, guiqlanq saflar paw khawf aryamq yuf-anr nae, tiqnan sar tiqnan huiqdav manrdav lar-eu gar dur nga lawr. Teumirnae, guiqlanq saflar paw khawf aryamq yuf nae maqngeur nar maqhuiqdav maqmanr davlar nya nga awr. Teumirnae maqtaeq ni aryamq yuf-awq laer heulof-aer uqdzan taqtaq ma lawr awr. Dawqtsov deuvma 3 deuvyaq 1 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq nga lawr. Mq heusiq-eu uqmov kharpyeuf kharjav-eu jeq dawqtawv aryamq arlawr baw-eu mae laer, heugar Jarlif ardeuv heu heudeuv khawf, byacaevni aqduimaf-anr aernaeq laf-eu mir-a awr, maqtaeq taeq nar maqgeuf nya nga laer lawr. Yawqjeq nar-awq, aryamq arlawr baw nae, aryamq arlawr baw lof-aer aqduimaf khawf tsawrhaqzaq khawf daefle-eu tiqnan-anr nae, tiqnan sar-aer tiqnan arlawr lawr arlawr lawr-aer huiqlar manrlar-euq lof-aer durni, aqduimaf-euq guiqlanq saflar paw khawf tiqnan arlawr lawr-aer tiqkhaeq aryamq yuf yuf-aer maqngeur nar maqhuiq dav maqmanr dav nga awr. Miqyaer janlar-euq tiqpov taef-aer-euq guiqlanq sharnya lar-eu maqaer, sarkir kamq nya lar-eu maqaer, Miqyaer-anr jan yif nya lar-eu maqaer, teupaw lawr-awr aryamq yuf yuf nae maqngeur nar, maqhuiqlar maqmanrlar nya nga lawr, tiqpov taef taf laer lawr. Khoerjeq guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar nyani garma gardawr maqngeur nar, dawrcoe gardawr tiqkanr-iq maqjav jeq, aryamq yuf nae taef-aer maqngeur nar, maqhuiq dav maqmanr davlar nya laer aermawf nga. Heugar Pirlirpiv deuvma 1 deuvyaq 6 lafkhoer, nawmaf-euq lafkhoer gar yawmuiq jeq mrdanq bae-euq ghaq Sanqpaq Yeqsur, Yeqsur Kali-euq arnan-anr keuvni gar heu mrluiv jir taef-a laer ngar yawduq baw ma. Heu nar, ghaqkhaer Pawrluv nae Pirlirpiv meuq-eu bae guiqlanq sharcaw-eu lafkhoer bofanr naeq-euq garkawv nga lawr. Aqyawf yawduq baw ma, ngar jan ma, heulof mae laer aermawf-eu geuf nga lawr. Aqdirmaf-euq daefzir lafkhoer bae yawmuiq jeq ardanq bae-eu ghaq, Sanqpaq Yeqsur aqdirmaf-euq daefzir lafkhoer yawmuiq jeq ardanq bae-eu ghaq nga. Yawshawr saflar aqnymr aqyawf-euq aryaq pyeufnuf-anr nae mrnuf nga. Yeqsur Kali-euq arnan ngae keuvni, keuvle ngae nan lawr, keuvle ngae nan, aqyawf lof-aer durlarni, aqyawf lof-aer pyeuflarni, khoerngae nan aqdirmaf-anr bae mrbyan naeqlaf mae laer, jan ma, noeqtmq ma laer aermawf geuf nga awr. Ghaqkhaer Pawrluv aqdir ba Pirlirpiv-euq tsawrhaq-anr bae meuq-anr bae bofnaeq-eu yaerbof nga lawr. Teumirnae aqdirmaf khawf lof-aer jan tsaq nga lawr, aqdirmaf Kalizaq nar. Nar, Erpersu deuvma 4 deuvyaq 13 lafkhoer lof par aertaq nga awr, aqdui dawqtawvluf Miqyaer-euq yaqyo-anr siqnya-eu tsawrhaq hawr-eu jan-eu jeq-euq lafkhoer nuima tiqsiq taef-aer taqnya lar-awr, aerkhar maqza-eu tsawrhaq pyeuflar-eu uqtaf, Kali byan-eu lof-aer byanlar ngaekeuvni mr-eu gar, mr-eu gharduq mae. Aqdirmaf Sanqpaq Yeqsur lof-aer saevdzeuf maqaer, aqghaer maqaer, nuinoeq nuisawr dawqtawvluf aqyawf lof durlar ngaekeuvni mr-eu gar pyeuf-eu mae jeq. Teumirnae maqtaeq nya-awr taeq-eu jeq paqmq deur nar, aryamq arlawr jav-eu lof-aer, aqdirmaf tsawrkhav khavlar-eu keuv aryamq yuf-eu lof-aer, heulof dur nga. Teumirnae tiqnan sar tiqnan aqdirmaf Sanqpaq Yeqsur lof-aer pyeuflar-eu gar, aryamq yuf gar heulof-aer aermawf geuf nga. Teumirnae maqtaeq ni aryamq yuf-awq laer, heulof-aer uqdzan taqtaq-euq gar heulof-aer jashaw-eu jeq pyeuf ma lawr. Aqnymr nar lawr-awr, การเติบโตเนี่ยต้องใช้เวลา laer aer-eu lawr. Maqtaeq ni aryamq yuf-awq laer heulof-aer aermawf ma-awr. Teumirnae yawqjeq navluf aryamq arlawr jav-eu lof-aer, aryamq arlawr-anr bae yadawq nga aqdirmaf lawr. Nar, Gawrlawrsaer deuvma 3 deuv-aq 10, tsawrhaq yawshuif dmqdav-eu mae. Yawshuif khoerghaq-aq, aqyawf-anr bae-eu ghaq-euq saevdzeuf lof-aer bidur larni, siqnya-eu tsawrganr bi lavshuif-eu mae laer heulof-aer aer nga lawr. Heugar heudeuq khawf shuif ngaq nae aer-eu lof-aer, siqnya-eu maqaer, yasiq tsawrganr maqaer, saevdzeuf maqaer, aqdirmaf-anr bae-eu ghaq lof-aer durlarni. Nar, 2 Gawrliqtu deuvma 3 deuv-aq 18 lafkhoer aqdui yawqghaq navluf-eu myavpyawq-anr, aqdui yawqghaq navluf-eu myavpyawq-anr saqpar maqdaeqkaq ni, pyawqhaw-anr hawluf-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr hawluf-eu ma. Aqdui Sanqpaq Miqyaer-euq shaevdzeuf-anr dovlarni, Sanqpaq Miqyaer-euq saflar-euq baqdanae yawshaef khanqsaer tiqtiv sar-aer tiqtiv javdzaeq lar luf-eu ma. Heugar heudeuq nar, aqdirmaf iqnan aryamq arlawr heu, heuyamq bae, Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-awr nae Kalizaq pyeuflar dzeur-eu nar, aqdirmaf-euq myavpyawq-anr bae saqpar maqdaeqkaq ni, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer, Miqyaer-euq shaevdzeuf-anr bae aqdirmaf aqnymr iqnan dzawgeuf hawgeuf nmr nga. Aqdirmaf teugar Jarlif-anr guihaw maqaer, heugar Jarlif gui-eu maqaer, yaerbof yaerdawq narhaq-eu maqaer teu dawqtawvluf, Miqyaer-euq shaevdzeuf, Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-anr bae haw ghardur nga. Teumirnae aqdirmaf iqnan saqpar daeqkaq taq-eu jeq maqjav. Aqdirmaf khoertav byacaevni Miqyaer aqdirmaf siqnya paq-aer ghae jeq panmaeq jir taq-euq mae. Teumirnae tiqnan sar-aer tiqnan aqdirmaf shaevdzeuf Miqyaer lof-aer durlarni, Sanqpaq Yeqsur durlarni, tiqnan sar-aer tiqnan, aqdirmaf tiqtiv sar-aer tiqtiv javdzaeq larluf-eu ma laer lof-aer aertaq-euq nga lawr. Jarlif-eu deuq aertaq-euq lof-aer aqdirmaf Kalizaq pyeuflar nar, aqyawf tiqtiv taef-aer maqya jawr-a. Aryamq tiqnan sar-aer tiqnan dzeur-ir lof-aer, tiqnan sar-aer tiqnan aqdirmaf artiv yagov lar-eu mae-awr, Miqyaer jan-eu maqaer, aqyawf-anr bae siqnya dzaeqlar-eu maqaer, guiqlanq shar paw maqaer, bif-awr daq-eu maqaer, Miqyaer gar mr maqaer dawqtawvluf, tiqtiv sar-aer tiqtiv yagov lar. Teumirnae maqtaeq ni aryamq yawq laer gar nae ghaq yur yur geuf nga aernar, taeq nar maqgeuf nya nga lawr, aqdirmaf lawr. Taeq nar maqgeuf nya mirnae, nuitaeq nuicar-anr nae taef-a maqgeuf nya nga-awr, Miqyaer-euq aryamq-anr khawf yadawq-awr nae, nar Miqyaer aryamq-anr taef dawq-awr nae taef khawf, aryamq khoeryamq keuvlar ngae aqdir ha danqlar maqlor laer parya sarsawr lar nga siq. Teumirnae Miqyaer-euq aryamq khoer aqdirmaf-anr bae keuvle ngae nan, aqdirmaf Miqyaer-euq gar khoer mrnya ni, Miqyaer-euq aqyawf-euq mirkhanq huiq-ir manr-ir nyani, aqdirmaf aryamq nya yuf nga lawr. Jarlif gui-eu maqaer, yaerbof jaw-eu maqaer, heu yawqjeq navluf aqdirmaf aryamq maqya bishuf-ir ni, maqtaeq ni, tiqnan arcuiv arcuiv-aer yajawr dav yasawr dav lef nga lawr-awr. Teumirnae iqnan nae taef-aer, tiqnan taef-aer sanqbof gui-awr nae, tiqnan taef, iqnan nae Miqyaer-anr janlar-awr nae, Miqyaer gar mrnya mae nar mrnya mae. Aerkhawf, duqcir maqka naeq-eu minav-aer gar mr-ir nar, coq-ir maqngeur nar, garma garbanq banq-ir nya paq. Teumirnae tiqnan uicuiv uicuiv-aer maqtaeq ni, Miqyaer nae-aer tiqkawv lof-aer yacan nga lawr-awr. Iqnan ngaq nae yur nae lar-awr nae maeqlar-eu garkawv, ghaq yurlar-eu garkawv heukawv nar, maqtaeq ni aryamq yawq laer-eu kawv nar, haeq heugar yaerdawq kawq-eu tif laer kur nga. Pardmq heudmq nar, yaerdawq kawq-eu tif laer kur-awr nae, saqlaq lor arjir nae, saqlaq lor dawrteuv arjir nae yurdov taq-awr nae haeq gar yaerdawq kawq nymr, pardmq anq-eu nymr laer jav nga lawr. Heugar bae jav mae. Aqsur aqgeuf mawf nar, heugar yaerdawq kawq nymr oe-awr nae zeur laf le nya mae. 110 baf laer boftaq nga lawr-awr. Heugar myavpyawq-euq gar heu pardmq heudmq nar 110 baf sar nga de-awr nar, aqnymr nar, iqbef 36 jav-eu par javlar-eu mirnae, aqsur aqgeuf mawf nya nar heu ngae yamq-anr bae oe nae khawf zeur le nya mae lawr-awr. Nar, garkawv uqdzan nar iqnan maeqlar-eu nar, 20, maqngeur, 38, 38 kawv tiqkawv-anr bae jav nga lawr, maqtaeq ni aryamq yawq laer gar nae. Ok, tov nar, dzawgeuf gar ir-anr ma, ngaq kawv jav nga-awr iqnan aqdirmaf ya dzawgeuf lar-eu gaqjeq jeq garkawv nga nae, maqtaeq ni aryamq yawq aer gar nae, aqjeq mirnae taeq-awr nae maqgeuf nya-eu la laer, heulof-aer narhaq khof-eu jeq jav nga lawr. Uqshoe aqdirmaf nae, uqshoe ngaq nae aertaq-euq lof-aer, maqtaeq ni aryamq yawq laer nar, aqjeq mirnae taeq-awr nae maqgeuf nya la laer narhaq nga-awr nar, aqjeq mirnae taeq-awr nae maqgeuf nya la aernar, tiq, aqdui dzawgeuf-eu yawmyaq mirnae, aqdui tsawrhaqzaq heu dzawgeuf laer aer-eu heu ghawqmya jav nga, mirtsaq khoertav arluf maqaer jircoer ni. Nar, dzawgeuf-eu ghawqmyani jav-eu lof-aer durni, tiqjeq teu nya-ir ni-aq, 40 50 pov dzaw-awr nae taef-aer nya-ir-awr, nya-ir-euq jeq ngaer-eu yawawq mirnae ga-ir-eu mae. Aqjeq mirnae taeq nar maqgeuf nya nga aernar, dzaw nya-euq khoer, dzaw nya-euq khoer-awr tiqjeq heu professional maqngeur nar, cawq muiq arcir lof-aer ngaeq nya lar, tur nya lar, maeq nya lar gar keuv-ir ngae, 40 50 pov ghae-aer nae maqngeur nar, maqngaeq nya, maqdzanr nya lar nga-awr, aqgeu jeq janr maqkaq jeq mr maqkaq lawq-awr, tiqjeq nav nav mrnya lar mae. Tiqhaeq larkhaeq taef-aer haw-awr nae aerkhawf, mrnya janrnya-euq khoer ngaer-eu yawawq mirnae, ngaer-eu yawawq taef-aer maqngeur, ngaer nya-eu mae-awr aqdirmaf, teumirnae aryamq ga-aer nga jeq, dzawgeuf-eu jeq teu lawr. Nar aqdirmaf-euq tsawrhaqzaq-euq daefzir lafkhoer gar ghaq-euq uqduq bae haw duq laer pyeuf jav jawr nga lawr. Kaqdav mae haw ngae, arlawr dzaw-eu teu jav duidui laer nga-awr, sanqbof sawryaq teu tiqnan arbof dzaw-ir ngae paertanr laer pi ni-ir-eu teu maqpi coer ni yapi nae ya-ir nga lawr. Taqlaq khoer maqcaf nya nar, teumirnae dzawgeuf-eu jeq ghawqmya jav mirtsaq khoertav yasiq tsawrganr byan duidui nga nymr lawr. Nar, uqduq nuq aqdui paq-eu aqdui ha-euq uqduq nuq teu noeqtaq nya teu, teunav nav-aer maqnya nga lawr. Noeqtaq nya-eu jeq khawf ngaer nya-eu baw-eu mirnae, aqdirmaf tsawrkhof khawvlar nar jeq par ngaer nya-eu mir-a lawr. Ngar aqnymr tsawrkhof khawvlar-eu maqaer, nar maqkhawvlar-awq khawf arlawr ngae coer mir-a. Gar yaerdawq khawf nymr jawr nae gar mr-eu maqaer, mirsawq heujeq mr ma ngeur nar, aqtir nar ngeur nar geujeq mr laer aer-eu khoer laer maqboftaq nar keuv ngae nya nya heu. Teumirnae ngaer-eu yawawq nya aqdirmaf-euq daefzir heu. Teumirnae taeq-awr nae maqgeuf nya nga lawr. Taeq-awr nae maqgeuf nya, aqjeq mirnae maqgeuf nya nga aernar, teumirnae maqtaeq ni aryamq yamq yuf nga geujeq maqaer, aqjeq maqkaq. Miqyaer gar mr-eu laer aer nar jeq, yawmuiq paq-aer sharsawr nae yawmuiq paq-aer laeqhmq nae maqngeur nar, mrbanq mrlaeq mrca ghae nar aqcawq saeqtiq tif-awr nae aqcawq hawgeuf-eu duq khoer maqjav ni pyeuf-ir nya nga lawr. Tiqpov navnav nar aryamq khawf smq-ir nar khawf maqyur khof nya mirnae, taeq-awr nae aryamq maqzeur khof nya mirnae, taeq-awr nae maqgeuf nya nga lawr. Awr aqduimaf-awr teumirnae maqtaeq ni aryamq ya yuf nga. Tsawrhaqzaq heu tiqnan sar-aer tiqnan huiqdav lar-eu lof-aer durni, guiqlanq saflar paw khawf tiqnan sar-aer tiqnan laer ya huiqdav ya manr dav lar-eu nga lawr-awr, taeq-awr nae maqgeuf nya nga-awr, taeq-awr nae iqnan taeq-awr nae taef-aer pyeufler nya laer maqngeur nga lawr-awr. Ok. Iqnan nar ngar taef taef jawr mirnae ghawqmya jeq arcuiv laeqlar carlar jav mir-a de. Lar-anr nga lawr, lar-anr ghawqmya jawr nga siq. Guiqlanq huiqma de, lar-anr nae hawdeuq lawr, yaer guiqlanq keuvluf-ur. Nar guiqlanq sharcaw-eu maqaer, guiqlanq bi sharcaw mawf nar khawf bof-anr lef nya mae de. Arsaq saq ngae, kharno arsaq saq ngae guiqlanq sharcaw ma. Ok, tov nar guiqlanq-anr jeq nyiq kawv tiqkawv ir ma. Maqtaeq ni aryamq yawq laer gar nae nyiq kawv tiqkawv aqjeq mirnae taeq-awr nae maqgeuf nya la aernar, nyiq, aqdui yabyaer dzae-eu ghawqmyani ghawqmya jeq jav-eu mirnae mae, jav-eu mirnae, aqdui yabi jeq ghawqmya jeq jav-eu mirnae, maqtaeq ni, taeq nar maqawf maqgeuf nya nga lawr. Aqduimaf iqnan nae taef-aer, iqnan Kalizaq tav laer geuf-a nar, tav laer Miqyaer gar mr-ir-eu maqaer, aqgeujeq janr-ir maqaer, maqgeuf maqpyeuf ler nya nga lawr. Tiq, iqnan nae janr nae iqnan nae taef-aer lof janr-ir ma laer, guiqlanq saflar paw tsawrkhav maqkhav-lar-euq nar, gardzaq garkawv maqngeur nar, aqcawq aerlar-eu gar yadaq-eu maqaer, aqgeujeq maqkaq teu, guiqlanq saflar paw tsawrkhav maqkhav-lar-eu nar, coq-ir nya nga. Teumirnae taeq-awr nae maqgeuf nya nga. Nar aqduimaf yabi dzae-eu jeq ghawqmyani jav-eu baqdanae, nuinoeq nuidur lof yawqha nuima taef geuf lof yawqha noeq lof maqjav-eu maqaer, yawqha-euq aqghaer saevdzeuf maqmuiq-eu khoer, yabi dzae-eu ghawqmya jeq jav-eu mirnae, aqjeq mirnae nar Miqyaer gar mrma laer ghae-eu nar, ghawqmya jeq yabi dzae lar. Aqduimaf-euq cawoer, yawoer ghaq yabi dzae-awr nae yawshuif ghaq yadmq dav-eu laer aer-eu teu lawr. Sanqpaq Yeqsur-euq saevdzeuf teu, aqduimaf-euq daefzir-anr nae yabi dovlar-eu, tiqnan arcuiv uicuiv uicuiv-aer muiqdav lar parlar-eu teu lawr. Saflar paw nmr-aq, saqlor ngamaf-euq saqlor arjeq yawqjawr navluf maeqlaf mae. Saflar paw-aq, Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu ngaenan nae shawrjir-euq mae jeq. Sanqpaq Yeqsur nae saflar paw. Aerkhawf aqduimaf-euq daefzir heu yawqnan navluf kakhof-eu jeq teu zanya ni, yawqnan navluf yalaejae-eu nga-awr, yawqnan navluf aqduimaf-euq shiqshaq jir heu khawf kakhof-eu jeq yanya ni, shawrlar nyani, saevdzeuf teu muiqlar nyani, yawqnan navluf yalaejae-eu mae. Teumirnae taeq-awr nae maqgeuf nya nga-awr, maqtaeq ni aryamq ya yuf nga laer heulof-aer aermawf-eu jeq pyeuf ma-awr, รับชีวิตใหม่ ทิ้งชีวิตเก่า laer aer nga lawr. Tsawrshuif ghaq hageuf-awr nae cawoer ghaq yabi dzae-eu nga laer lawr. Yawqnan navluf heulof-aer ya noeqtsaev-euq lafkhoer aqduimaf-euq daefzir heu yawoer ghaq yalaejae-awr nae yabi dzae ya nga lawr. Aqjeq mirnae nar, cawoer ghaq aqduimaf-euq cawoer ghaq maqgeuf nya nga lawr. Yawqha geufmawf-eu maqngeur nar, yawqha aqduimaf-euq yawoer ghaq nuinoeq maqaer, nuinoeq maqshawr maqaer, Miqyaer jan maqaer heughaq maqkhavlar mirnae taeq-awr nae aryamq, taeq-awr nae maqgeuf nya nga lawr. Teumirnae heugar Erpersu deuvma 4 deuvyaq 22-awr nae 24 lafkhoer heulof-aer aertaq nga-awr, nawmaf nawmaf dzeurlaf ngae mr-euq, nawmaf dzeurlaf ngae mr-euq yawqha-euq mrjeq sharkawv yawoer khoer laejae yaf-awr, cawoer khoerghaq-aq, jaqmyawf maershuir anr-eu nuikhanr nuilov-euq baqdanae cawv-ir duidui luf-eu mae. Khoermirnae, nawmaf-euq nuima saflar yawshuif bi lavshuif-awq. Nawmaf aqdir tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq, tsaq-awr dawr-eu hawr-eu shawr-eu lafkhoer Miqyaer-euq aqghaer-anr durlar, aqghaer-anr durni daefdav-eu, baedav-eu tsawrshuif ghaq duqdav-awq laer aertaq nga lawr. Ngar gar arcuiv tiqtiq kaqkaq lar nya-awr gui-awr, tiqpov par gui par maqsiq. Erpersu deuvma 4 deuvyaq 22-awr nae 24 lafkhoer, nawmaf dzeurlaf ngae mr-euq yawqha-euq mrjeq sharkawv yawoer khoer laejae yaf-awr, cawoer khoerghaq-aq, jaqmyawf maershuir-anr, maershuir anr-eu nuikhanr nuilov-euq baqdanae cawv-ir duidui luf-eu mae. Khoermirnae, nawmaf-euq nuima saflar yawshuif bi lavshuif-awq. Nawmaf aqdir tsaq-awr dawr-eu hawr-eu shawr-eu lafkhoer Miqyaer-euq aqghaer-anr durni, baedav-eu tsawrhaq, baedav-eu tsawrshuif ghaq dm dav-awq laer heulof-aer aermawf nga lawr. Uqshoe nga nae ardanqbae ngae aer-eu lof-aer, tsawroer ghaq nuikhanr maqmuiq-eu jeq anr-eu mirnae lawr, jaqmyawf maershuir nuikhanr nuilov khoer anr-eu baqdanae cawv-ir duidui luf-eu mae jer. Aerkhawf, aqdirmaf nuima saflar bi lavshuif bi lavmuiq-awq laer aermawf nga lawr. Aqdui-eu tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq bipyeuf-ar ni, Miqyaer aqghaer-anr durlarni, baedav-eu tsawrshuif ghaq dm dav-awq laer, yawawq ya aernar-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr ya hawgeuf ya dzawgeuf mae laer lof-aer aermawf nga. Sanqpaq Yeqsur-euq saevdzeuf khoer aqdirmaf-euq daefzir nae bidov lar-eu aqcawq hawgeuf dzawgeuf maqaer, nuinanq nuiyu taq maqaer, dawq ngaeq-eu mrjeq sarkawv maqaer dawqtawvluf, yawmuiq dzerdzaq-anr bae yabi dovlar-eu nga laer lof-aer aermawf nga. Teumirnae saevdzeuf teu muiqlar parlar ni-aq, tiqkhaeq tiqnan tiqkhaeq tiqyamq taef-aer maqparlar nya, tiqnan uicuiv uicuiv-aer maqngeur nar maqparlar nya-eu mae. Teumirnae maqtaeq ni aryamq ya yuf mae-awr, aqjeq mirnae taeq-awr nae maqgeuf nya-eu la laer nar, aqdui ya byaerdzae jeq ghawqmya jav-ir mirnae, teumirnae taeq nar maqgeuf nya nga laer teumirnae mawrlar-eu nga lawr. Nar dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-ir ma tov nar, aqjeq mirnae taeq-awr nae maqgeuf nya-eu la laer aer gar aer-eu narhaq-eu dawq bae aerkhof-eu dawq smr-awr, yawqha kharngeur-eu lof-aer ghae-eu gar maqhageuf coer-eu mirnae, aqdirmaf kharngeur-eu lof-aer ghae-eu yawqha pyeuf-eu jeq-anr bae maqhageuf coer-eu mirnae, teumirnae muiqdav lar-eu maqngeur nar artiv gurler-eu aer-eu yawshaq mae nae, yawshaq mirnae lawr. Teumirnae aqjeq mirnae taeq-awr nae maqgeuf nya nga aernar, yawqha aqdir ha yawqha yawqha hageuf heu lawr, maqawq-eu mirnae lawr. Yawqha maeqnuiv heu-awr, aqgar ngaq nae arbar gar yurlaf-euq gar nae aer-eu nar, ตาสามารถมองเห็นสิ่งที่ไกลได้ แต่ไม่สามารถมองเห็นคิ้วของตน ของตัวเองได้ laer lawr. Khmqber lawr, oerjeq bar nanqciv gar samqkawr lafkhoer anr-eu ghaq nae aertaq-euq dawq pyeuf nga lawr pafjav. Maeqnuiv ha, arcuiv ghawqmanr kaq gar hawmawr nya mae jeq. Aerkhawf, yawqha-eu heugar maeqnuiv maeqsaev heu maqhawmawr nya jeq. Maeqsaev gar lawr. Aqjeq aermawf geuf nga aernar, yawqha aqjox pyeuf nga laer maqhawmawr nya. Aqcawq-anr bae aqhawmawr nya lawr. Aqcawq aqjox ghae nga laer, nawr heujeq maqmuiq nga, nawr heujeq heulof janrpaq-aer nga laer aqcawq aer-eu yawkawr mya. Aerkhawf yawqha yawqha maqhawmawr nya aqdirmaf-awr, yawqha yawqha maqhawmawr nya maqngeur nar, aqcawq aerlar ngae aqdir ha hageuf khoer maqkawr maqawq-a. Tiqghaq navnav yawr coeqler nya mae-awr. Ngaq-awr tiqpov navnav aqcawq aer nar yawr coeqler mya. Tiqpov navnav taef maqngeur yawkhav aerlar nar coeqlar mya lawr. Aqdirmaf yawqghaq navluf nuima, arjeq lawr, nuinoeq nuidur-anr jav-awr nae yawqha nuima piqtaq-awr nae daef mirnae. Teumirnae maqtaeq ni aryaq ya yuf nga lawr. Aqdirmaf heu tiqtiv sar tiqtiv tsawrkhav khavlar ni guiqlanq saflar paw, aqdirmaf-euq guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar nyani lawr. Awqtaeq nar maqgeuf nya nga-awr, Miqyaer-eu gar mr maqaer, geujeq mr maqkaq, aryamq yuf yuf-aer lof-aer, yawqha khar ghae-eu khar pyeuf-eu jeq heu hageuf lar nya ngae nan tiqnan, khoerngae nan, aqdirmaf Miqyaer gar mr maqaer, geujeq mr maqkaq, artiv gurler taef laer lof jan ma. Nar, yawqha kharngeur-eu, yawqha aqgeu tiv-anr jawr-awr aqjox-aer pyeufluf gar maqhageuf nar, maqbaedav maqbae nya laer nga lawr. Aqdir ha heu aqgeu tiv jawr-eu laer maqhawmawr nya maqngeur nar, maqhageuf nya nar, ardanq baedav-eu aer-eu khoer, ardanq baedav-eu maqngeur nar yawshuif shuif laer mrdav-eu laer-eu khoer maqpyeufler nya nga lawr. Aqjeq mirnae aernar, yawqha aqgeu tiv jawr-eu laer maqsiq nya nar, yawqha maqjawr-eu tiv-anr bae, artiv gorjeq-eu tiv bae laer, mrler-eu nga, janler-eu laer laejae ler ngae tiqjawr, gaka lef nya nga lawr, aqduimaf coq-ir nya nga. Teumirnae, aqduimaf heu yawqha-anr yawqha ya hageuf dav nya nga. Aqgeu jeq pyeuf-eu maqaer, yawqha nuima-anr ghaqler-eu maqaer, yawqha nuinoeq nuidur bae ghaqler-eu maqaer, heu yawqha aqdui ha-euq saevdzeuf heu nirsaq-aer aer nga lawr, heu muiqlar parlar maqngeur nar, bimuiq bi parlar mawf-eu nar, bimuiq bi parlar mawf nar, ya hageuf nya nga lawr, yawqha aqgeu tiv jawr-eu laer. Teumirnae nar, heugar ภาษาไทย yur nae ngaq nae gar povpov-aer pov laf-euq nar-awr, ไม่ยอมรับความจริง ก็ไม่มีวันประสบความสำเร็จ Aqdir aqmar pyeuf-eu jeq teu aqdui ha maqhageuf nya nar, mrpyeuf sharpyeuf nyani maqngeur nar, ประสบความสำเร็จ aer teu lawr, janrpyeuf nya teu maqawq nga jer, maqpyeuf ler nya nga laer mawf geuf nga lawr. ไม่ยอมรับความจริง ไม่มีวันประสบความสำเร็จ laer aer mawf nga, aer nga lawr. Teumirnae aqduimaf paqma dir law pyeuf-eu jeq, aqduimaf tsawrhaq Kalizaq-eu ngar jeq iqbax yaq ma laer, yawqha yawqha aqduimaf heu iqbax yaq ma laer hageuf-awr nae Sanqpaq Yeqsur nae, Sanqpaq Yeqsur jan-awr nae Sanqpaq Yeqsur cawba naeqlaf laer shar-euq lof-aer Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr cawba naeqlaf-eu mae-awr. Teumirnae aqduimaf heu iqbax zaq ma laer yawqha yawqha heu maqhageuf nya maqngeur nar maqnoeq mawr nya-eu khoerkeuvni Sanqpaq Yeqsur-anr bae maqgeuf maqloq gar dur nga lawr. Sanqpaq Yeqsur laer aer mae-awr, aqyawf mirtsaq khoertav oe-euq haq byan-awr nae nya-eu tsawrhaq-euq gharduq oe-eu maqngeur laer lawr. Yawqha yawqha kakhof nya-eu tsawrhaq-euq gharduq oe-eu maqngeur laer lawr. Yawqha yawqha maqkakhof nya-eu khoerghaq-euq gharduq oe laer, irshaq irtaw maqngeur nar, hawsar sarjaq-eu tsawrhaq-euq khoerdeuq-eu gharduq oe laer. Teu aqjeq laer mawf geuf nga nar, aqduimaf yawqha yawqha aqgeu tiv jawr-eu aer-eu teu, aqduimaf iqnan tsawrhaqzaq heu Miqyaer-euq khoerjeq lawr mq khoertav le nyani maqjanr nya nga yawqha yawqha. Yawqha yawqha teu mq khoertav le le nyani maqjanr nya nga. Nar paershuir maqaer, aqgeu jeq maqaer, aqgeu nuijan yawqjeq yawqdeuq aer-eu nar, khoerjeq lawr lufpov-anr laer nga lawr gar, daefle daefle-aer gar heugar nae buq-ir nyani, garma jav mae laer aer-eu khoer maqngeur nga lawr. Tsawrhaqzaq maqmr byan nya, maqjanr byan nya lof-aer lawr, bibuq-ir nyani-aq Sanqpaq Yeqsur tiqghaq taef mae laer heulof-aer ya hageuf nya nga. Heu tiv-anr bae tsawrhaqzaq aqduimaf tsawrhaqzaq heu kakhof-eu dzerdzaq nae ya aer nar lawr, kakhof nyani dzerdzaq ya aer nar, heulof-aer mawrlar-eu nga lawr. Aqduimaf heu tiv-anr bae tsawrhaqzaq nar, yawqhar yawqha bibuq-ir nyani maqjanr nya nga lawr. Teumirnae taeq-awr nae maqgeuf nya nga. Ngar taef, ngar mq khoertav ngar le nya ma, ngar janr nya ma laer lof-aer maqgeuf nya nga lawr. Aryamq yayuf, Sanqpaq Yeqsur nae aqduimaf-anr bi kakhof-awr nae bi sheuqdav lef laer maqngeur nar, aqduimaf yawqhar yawqha mq khoertav le dav nyani-aq maqjanr nya nga lawr. Teumirnae yawqha heu aqdui ha heu yabi jeq-euq mae jeq jav nga. Saflar-aq shawrlar-euq mae. Tiqnan-anr jeq Sanqpaq Yeqsur kakhof, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu ngaenan nae saflar-eu ghaq kakhof-eu jeq ya dzeur-eu nga. Aerkhawf aqduimaf-euq daefzir, aqduimaf-euq mawrdo heu shiqshaq heu kakhof-eu jeq ya nyani, iqnan aqnymr nae daef ngae nae, khoerjeq lawr, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq jeq zaza-aer Miqyaer-euq gar mrhuiq mr nyani, aryamq ya yuf nga lawr. Aryamq yuf-aer guiqlanq saflar paw tiqtiv sar tiqtiv huiqdav ler nya nga lawr. Ok, tov nar haeq, maqtaeq ni aryamq yuf laer gar nae, aqjeq, oeqkawv tiqkawv ir ma-awr, oeqkawv tiqkawv aqjeq laer aer nga aernar, muiqlar parlar-eu laer aer-eu jeq-aq, maqawq-eu mirnae, Muiqlar parlar-eu teu-aq maqawf-eu laer aer-eu jeq taq maqawf-a. Aqjeq mirnae maqawf nga aernar, muiqlar ma laer aernar, yabeq par-eu beu lawr aqnymr pyeuf nmr jeq. เช่น laer yadaeq caev nar, heugar yaerdawq khawqnymr jawr nar, ngaq-euq gharduq nar, gar mr paw maqaer, naeq jeq laer paq nga, uqshawq yawnav-aer tur-eu maqaer, zaq-anr bae haw dzerdzaq maqaer, uqshawq paw yawnav-aer ya tur-awr nae laer, ardanq bae ngae lawr, ardanq bae ngae, gar jawrlar baebae ngae, uqshawq paw naqliq tirhar nae tur nae, jeq yaqdeuq ya kur noeq nga lawr khoer. Tiqpov nav nav maqtur coer, maqtur coer mirnae nar, heugar bae gar mrcawq deuq maqaer lawr, heulof-aer ngamaf tirpaf cmq laer ya nga lawr, tirpaf cmq heu le-anr nae ya ngaeq ngae tiqjawr, parlar ma, maqpar, maqpar ghae ma laer lawr, maqpar tuiv saq-aer ma aernar, ya parlar-eu mirnae lawr, ya parlar-eu mirnae, parlar-eu jeq aer-eu taq maqawf mirnae lawr, yawqha-anr bae deuqlar-eu jeq pyeuf mirnae, ya parlar-eu jeq pyeuf mirnae, teumirnae maqawf-eu maqawf nga-awr, maqawf mirnae, aryaq ya yuf nga, aryaq ya yuf-awr nae, taeq-awr nae maqgeuf nya-eu teumirnae, ngar heu beu daeqdza jeq geuf ma lawr-awr. Ok. Ghawqmya ghaq ngar daefle ngae nae heulof-aer ghae-eu beu laer aer-awr maqparlar, maqparlar mawf-a jeq. Ghawqmya ghaq-awr nae saqdaq-eu dawq nga dawq nar aqduimaf-anr bae heulof bi noeq lar-eu nuinoeq teu lawr, lof caev anr lar-eu nar, jeq laer nga aernar, ghawqmya ghaq jeq ngar heulof daefle-eu beu, ngar heulof pyeuf-eu beu laer aer nga lawr, ngar maqparlar nya laer yawqha yawqha paraer dzeur-eu nga laer siq. Ngar heulof daefle-eu beu laer lawr maqparlar, ngar maqparlar laer yawqha yawqha heulof aer-eu baqdanae, iqbax sarpi baqde. Ghawqmya ghaq heulof-aer aer, heulof-aer janjan jawrluf nga siq. Ngar daefle ngae nae heulof daef anr le beu laer lawr, tiqpov navnav heulof aer nya mir-anr dima, maqparlar nya nga laer lawr, ngar heulof daefle-eu beu laer. Teumirnae maqparlar mawfni lof jawr nga jeq. Paqma dawr nar parlar nya mae-awr yawqghaq navluf aryamq yuf-awr nae, Miqyaer-anr tanqsar-eu lafkhoer, nuima paqma dirlawr noeqcaev-awr nae parlar mawf-eu jeq-aq parlar nya mae. Dawq ngaeq ngaeq-eu maqaer, nuinoeq nuisawr maqaer, mrdov shardov laf-eu jeq maqaer, nan-anr nae daef-eu lafkhoer nae parlar nya mae-awr aqduimaf dzaw-awr nae sawr-awr nae noeqcaev nar parlar nya mae yawqjeq navluf-awr. Saqlof-aer jeq ngamaf-anr yawqjawr navluf lof-aer heu gar yaerdawq khmr jawrle nar, gaqbae bae-eu dawq ma ngar heu, heugar heu bingaeq nya. Jarlif dzaw-a maqaer, ngamaf gar mrcawq deuq maqaer, aqyawf-euq, aqyawf aqjeq laer nga nar, arjeq deuvma 3 deuv yaq 16 laer, lof-aer janr pyeuf taq-awr saqlaq lof-aer jeq-awr, gar vantir ngae nan aqyawf gar heu jawr-anr lafkhoer gar-awq maeq yaf mae. Aqjeq jov-aer nga nar, miqdzaq nae maqpuiv-aer diqpuq nae maqkhov-eu gar dovlar taq-euq, caeqma hawr-eu micaer tiqkanr-iq maqjav-eu lof-aer durni, maqsaq maqzanq-aer, shaqzanq maqdaq-aer, shaqzanq maqdaq-eu gar dovlar taq-euq sheuqghae nya-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a jeq. Diqpuq nae maqkhov, miqdzaq nae maqkhov, diqpuq nae maqkhov gar dovlar taq-euq caeqma micaer tiqkanr-iq maqjav-eu lof durni, tsawrhaqzaq heu aqduimaf lawr, saevdzeuf heu parlar muiqlar parlar-eu aer heu-aq, shaqzanq maqdaq gar maqngeur nar, aryamq maqymq gar beqpar nya-eu muiqlar parlar nya-eu laer maqjav-eu nga laer aermawf nga, maqpyeuflar nya laer lawr, maqjawr maqsawr gar ngaeqnya lar-eu maqngeur nar, maeqnya lar-eu maqjawr mirnae, teumirnae sheuqghae-eu tsawrhaq maqaer, ngamaf-euq gar cavnar tir sheuqghae-eu tsawrhaq deuq maqaer, teu aryamq yuf nae maqngeur nar, tiqnan iqnan nae oe-anr nae iqnan nae gar mrle nae iqnan nae tav laer mrnya-eu maqjawr-a-awr. Teumirnae Aqdui ha teu muiqlar parlar-eu, muiqlar parlar-eu teu, muiqlar parlar-eu aer-eu dawq teu yawawq maqawq mirnae, teumirnae maqtaeq ni aryamq yamq yuf nga-awr, teumirnae heulof-aer aermawf geuf mae. Aqduimaf tiqjeqpaq mrma laer sharnoeq, aqpyar daqtaq-euq nar aryamq yuf-awr nae, ngamaf-eu aryamq yuf-awr nae laer, aqgeujeq ya yuf nga, aqgeujeq ya janr nga laer, aryamq yuf-awr nae laer ya shar sawr jir taq-euq mae. Heujeq mr-ir nar heujeq ya geuf nga, heujeq ya geuf nga laer bofdov jir taq nae วางแผน laer nga lawr. Teu maqjanr gar aryamq keuv-ar nae heujeq mr-ir ma laer mr-ir ngae maqmr nya maqsar nya beu, aryamq maqyuf taq nar, maq วางแผน taq nar lawr. Teumirnae aryamq ya yuf nga-awr, aqduimaf aqgeujeq mr laer ghae-eu maqkaq. Teumirnae maqtaeq ni aryamq ya yuf nga, aqduimaf-awr guiqlanq saflar paw huiqlar-eu maqaer, yamr yashar-eu yawjeq navluf lawr. Nar, Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvyaq 9-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae-awr, khoermirnae ghaqbyaev maqbyaev ni yawmuiq jeq mrkar-eu aqdui nuima maqcawv nar, aryamq tsaqlar ngae yayaeq taef-a laer heulof-aer aertaq nga lawr. Aqdui yawmuiq jeq mr-eu heu ghaqbyaev maqbyaev ni, ghaqbaq maqbaq ni mr-awr nae shar-eu nar, tiqnan-aq, tiqnan-aq, aryamq tsaqlar ngae aqdui ha nae saeq-eu siqyoeq khoer, aqdui ha yayaeq taef-a laer lof-aer ghaq bifnaeq laf-eu jeq pyeuf nga-awr, yaerbof heudeuq nar, ngeur mae-awr, yaerbof heudeuq aer-eu lof-aer, aqdui ha iqnan maqmuiq maqpar lar nya nya-ir. Ngaq-aq, ngaq-euq daefzir-aq heulof taef mir-a. Heunav nar maqpar nya-ir mir-a. Heunav nar heunav muiq nar maqdzanr nya nya laer noeq-eu tsawrhaq jawr nar, ghaq taqbaq, ghaqbyaev taqbyaev laer lof-aer ghaq bif mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, maqsaq maqzanq-aer sheuqghae nya lar-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a jeq. Teugar sui aer jeuq lawr, miqdzaq nae maqpuiv diqpuq nae maqkhov gar dov-ar taq-euq caeqma miqcaer tiqkanr maqjav lof durni tsawrhaqzaq heu khawf maqjawr maqsawr-aer aryamq maqyuf-aer muiqnya janrnya lar ngaeqnya lar-eu maqjawr nga lawr. Teumirnae ghaqbyaev maqbyaev ni, ghaq maqbaq ni laejae-awr nae aryamq ya yuf nga. Geujeq mr maqkaq-awr aqduimaf heu nar tiqnan aryamq tsaqlar ngae, aqdui ha yayaeq taef-a. Aqdui ha nae mr-awr nae shar-euq khoer aryamq tiqnan jav taef-a-awr, mrnya sharnya lar-eu, muiqlar parlar-eu, aqduimaf shaevdzeuf heu parlar-eu janlar-eu maqaer, Miqyaer janlar-eu maqaer, Miqyaer jan-eu teu khawf aqdui ha Miqyaer janlar nyani, guiqlanq sharnya larni, Miqyaer gar mrnya larni teu khawf aryamq yuf nae taef-aer pyeufler nya taef mae-awr, aryamq maqyuf gar iqnan nae heulof-aer lof-aer mrpyeuf maqmr pyeuf nya-awr, aryamq yuf nae taef-aer pyeufler nya taef mae. Teumirnae maqtaeq ni aryamq yuf laer gar nae ngaq kawv tiqkawv ir ma haeq arsaq taq-eu kawv mae. Maqtaeq ni aryamq yuf-awq laer aqjeq mirnae taeq-awr nae maqgeuf nya la laer aerkhof ngaq kawv tiqkawv nar, saevdzeuf yawmuiq yawawq-aer maqza lar-eu mirnae, saevdzeuf yawmuiq heu aqduimaf-euq saevdzeuf heu nuinoeq nuisawr nuidur nuilov heu yawawq-aer maqza lar-eu mirnae, tiqjeqpaq aqduimaf heu saevdzeuf heu boeqpar-eu laer ghae nar, อย่างน้อยๆ-awr 21 nan laer ya mr nga jeq, ya janr nga jeq, khoerjeq heu, khoerjeq-eu saevdzeuf bi ya larni, khoerjeq khoerlof-aer pyeuf-ir nyani, aqduimaf geufmawf-eu jeq khoerlof pyeuflar nyani, aqdui ha saevdzeuf heu bipyeuf-ir laer janr nar 21 nan jeq ni, heulof-aer ya janr nga jeq lawr. Maqngeur nar, saevdzeuf khoer muiqlar parlar-eu aer khoer tiqhaer lar-eu taef nga lawr, aqdui ha geufmawf nya laer nae, geufmawf nya laer heulof-aer loflar nya laer tiqnan navnav taef-aer janr nae-aq, aqdui ha-euq saevdzeuf laer maqpyeuf-ir nya nga khoer. Aerkhawf, ghawqmya pov mrpov mrlav mrpov mrlav mrpov mrlav mrpov mrlav mrlav-aer mr-eu nar, tiqnan aqdui ha-euq saevdzeuf pyeuf-ir nga khoer. Miqyaer-euq, Miqyaer guiqlanq shar-eu maqaer, guiqlanq shar-eu teukeuvv yawqjawr navluf yawjawr navluf guiqlanq shar-eu teu maqaer-awr, hawqdzaq ngae guiqlanq shar-eu maqaer, yufkhav ler ngae guiqlanq shar-eu maqaer teu aqdui ha saevdzeuf bipyeuf nyani-aq, yawqnan nav-euq yashar-awr nae yawqnan nav-euq yamr jeq pyeuf nga-awr. Teumirnae aqdui ha-euq saevdzeuf laer pyeuf-ir ngae tiqjawr, yawawq awq-aer yalar-eu jeq maqpyeuf nga. Yawawq yawawq awq-aer zalar-eu maqngeur nga-awr. Teumirnae maqtaeq ni aryamq ya yuf nymq laer teumirnae aer-eu nga lawr. Aqduimaf nuinoeq noeq-a yawawq mae. Ngar heujeq janr ma, ngar heujeq janr ma, haeq ngar haeq moqter-eu maqaer, aqgeu jeq janr-eu maqaer, sanqbof gui-eu maqaer, dawqcar car-eu maqaer, irkanr tsov-eu maqaer, ออกกำลังกาย caev caev cae-eu maqaer leu lawr-awr, maqdur daef-eu maqaer teu, teu aqdui ha nuinoeq noeq-eu teu yawawq mae. Ngar heujeq pyeuf-ir ma, heujeq mr ma, heujeq shar ma. Aer-awq noeq nae taef-aer noeqnoeq nae noeqnoeq yawawq nuinoeq noeq-a yawawq mae. Aer-awq mrdov sharlof-aer arlov shaq-eu laer-awr, ทักษะ laer nga lawr. Aqduimaf pyeuf-eu jeq, aqduimaf mrnya sharnya-eu jeq jeq lawr. วินัย ya anr nga. วินัย ya mr-awr nae jantaeq-eu jeq ya jav-eu baqdanae, aryamq ya yuf baqdanae, nuinoeq noeq lof maqawq nga. Aqduimaf ya mr ya shar lar ghae jeq, aqduimaf-euq saevdzeuf bipyeuf-ir-eu teu lawr. Iqnan, arjeq heugar, ok. Tov nar, arjeq Jarlif tiqdeuv par guilar ma. 1 Tirmorseq deuvma 4 deuvyaq 15 lafkhoer, garkawv heudeuq-anr jarjiv jiv-awq. Nawq-euq mawrdo dawqtawvluf, nawq-euq mawrdo dawqtawvluf lawrnaeq-awr, nawr muiqlar, nawr huiqlar muiqlar-eu gar yawqghaq navluf mawrnya ni laejae duidui-awq laer mawrluf-aer taq nga lawr. Aqduimaf-euq 1 Tirmorseq teu deuvma 4 deuvyaq 15 aer-eu teu nar, aqduimaf garkawv heudeuq bae jarjiv jiv-awq jeq. Aqduimaf mawrdo heu dawqtawvluf Miqyaer-anr lawrnaeq shernaeq laer aer-eu teu lawr. Yamr dov yashar dovlaf-eu jeq pyeuf-eu mirnae, maqshar noeq ni maqshar sawr ni yawdaef daef-eu nar, ngar Miqyaer jan ma laer nae maqmr dov maqshar dovlaf nar, jan-eu jeq maqmawr lar-eu mirnae, mr dov shar dovlaf-eu khoer maqjav nar, jan khoer jan maqngeur nga lawr. Khaqmae maeqboeq taev ngaeq-anr nae heulof-aer jeq jan ma laer aer-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae aqcawq-anr bae dzawgeuf-eu duq maqngeur nar, Kalizaq deuq, Kalizaq armur deuq hawmawr nyani muiqlar parlar-euq teu, muiqlar parlar-euq teu mawrlar nyani, aqdui mawrdo dawqtawvluf, nuima saflar dawqtawvluf ya lawrnaeq nga. Miqyaer-eu gar mr-eu gharduq lawr, lawrnaeq shernaeq-eu nar, aqcawq mawrler nyani aqduimaf yamr dov yashar dovlaf nga lawr. Khoerdeuq-anr bimawr ler-eu gharduq taef maqngeur. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-eu gharduq, Miqyaer-anr bijaceuq-eu gharduq, aqduimaf-euq daefzir heu lawrnaeq-awr nae yamr yashar jeq pyeuf nga-awr. Teumirnae taeq-awr nae aryamq maqgeuf nya nga. Aqjeq mirnae taeq-awr nae maqgeuf nya nga aernar, shaerjeuq yawmuiq heu yawawq awq-aer maqza lar-eu baqdanae, teumirnae maqtaeq ni aryamq yawq laer heulof-aer, garkawv uqdzan heudzan lafkhoer ngaeqshaw aershaw-eu jeq pyeuf-eu mae. Awr, heu ngaq nae ngaq kawv aerdaf-eu teu, aryamq ya ymq nga laer yawqjeq navluf, aryamq maqymq gar pyeuflar, aryamq maqsmq-aer, ghaq maqjir-aer, dovlar taq-euq maqdovlar nya nga yawawq-aer tiqjeq-awr. Teumirnae iqnan ngaq nae garkawv yurlaf-awr nae ngaeq-eu maqtaeq ni aryamq yawq laer teu lawr. Teugar aerkhof gharduq ngaq kawv jav-eu teu lawr. Tif nar, aqdui dzawgeuf-eu yawmyaf mirnae, aqdui dzawgeuf-eu teu yawmyaf nga jeq. Yawmyaf nga lawr, aqduimaf-euq dzawgeuf-eu teu lawr yawmyaf. Teumirnae taeq-awr nae aryamq, taeq-awr nae maqgeuf nya nga lawr. Dzawgeuf aer-eu teu yawmyaf nga jeq aqduimaf lawr. Tiqjeq teu 40 pov 50 pov ghae-awr nae maqngeur nar maqnya-ir nga lawr. Nya-ir khoerkhawf ngae-eu jeq ngae ngae-eu parbaw mirnae, nyiq jeq tiqjeq nar, aqdui yabyaerdzae-eu ghawqmya jeq jav-eu baqdanae, ghawqmyani yabyaerdzae nga yawoer ghaq heu lawr. Aqduimaf-euq nuinoeq nuidur nuilov yawoer ghaq yabyaerdzae-eu baqdanae nar, smq kawv tiqkawv nar, yawqha kharngeur-eu lof-aer ghae-eu gar maqhageuf coer-eu mirnae, aqduimaf hapyeuf haghae nuf-eu heulof-aer heu tiv-anr bae maqhageuf nya-eu mirnae, maqhageuf coer-eu mirnae, oeq kawv tiqkawv nar, muiqlar parlar, muiqlar parlar-eu laer aer-eu jeq-aq, maqawq-eu mirnae, muiqlar parlar aer-eu la, yawqha aqduimaf mawrdo bae teular-eu baqdanae, ngaq, saerjeuv yawmuiq yawawq-aer maqza lar-eu mirnae, teu-awq ngeur nga lawr. Saerjeuv teu maqaer, aqgeujeq bipyeuf-ir aer-eu, aqduimaf-euq saerjeuv bipyeuf-ir-eu, aqduimaf-euq taqma car aqduimaf pyeuf lof-aer bipyeuf-ir aer-eu teu maqawq-eu mirnae lawr. Teumirnae maqtaeq ni aryamq yawq laer aer-eu nga lawr. การเติบโตนี่ต้องใช้เวลา Arbawr kataq, arbawr tiqbawr ka-eu teu, arsiq arbawr teu ka-eu aer ma. Iqnan ka nar iqnan maqya dzaq-eu lof durni, oeq khof ngaq khof ghae-awr nae yadzaq-eu khoer lawr. Teumirnae, aqduimaf-euq guiqlanq saflar paw-eu maqaer, aqduimaf mawrdo heu huiqlar manrlar-eu aer-eu teu, aryamq yuf yuf-awr nae maqngeur nar, maqhuiq maqmanrlar nya nga-awr. Teumirnae, iqnan ngaq nae maeq-eu, ngaq nae ghaq yurgeuf lar-eu maqngeur nar, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu garkawv uqdzan maqtaeq ni aryamq yuf laer-eu gar nae, gar nae nar jir mae naeq-awr, iqnan-eu gharduq nar, mrcif-eu gharduq nar gar nae jir mae-awr, tov nar haeq gar arsaq saqlar ma-awr aqduimaf-awr. Iqnan nar dawqcar-awq maqya narhaq nga de-awr, barsar pyeq ma-awr, oerjeq gar wifi maqngeur nar, เทคนิค ทางเทคนิค gar oerjeq lawr, notebook janr heu maqaer, heu arcuiv kaqkawr-eu baqdanae, sarkir kaq-anr khawf maqya narhaq nar, dawqcar car-eu khawf maqya haw-awr, iqnan guiqlanq sharcaw-eu laer aer-eu maqbof-anr le jeq nga-awr tiqghaq-awr, gar maqmawr lar nga lawr ngar jawrgar lawr-awr. Guiqlanq huiqma de, gar nae lar-anr nae hawnuf-eu yawqghaq navluf khoertav-awr, 42 ghaq hawnuf nga lawr aqnymr de. Guiqlanq huiqma de. Narhaq muiq mir-a de jeq lawr, artsaq bifcer laer nga lawr, artsaq bifcer-eu, guiqlanq huiqma de. Tov nar iqnan heulof-aer arsaq yasaq nga lawr gar, guiqlanq sharcaw bi sharcaw naeqlaf laer aer-eu tiqghaq maqbof-anr le baqdanae, aerkhawf ngar guiqlanq sharcaw naeq ma-awr, aqnymr yaq nar, aqnymr yaq nar, covid par ghoflar-eu nga, covid lawr, covid par khavlar-awr nae, mrjeq sarkawv maqaer, shaqlar nga lawr, naqmaq khawf baqdav ler, dzaqdzaq dawrdawr zeur dzaq-ir aer-eu khoer yaw, poeqdui dui nga nymr-awr, geujeq baf tiq yar nae tiqjeq maqzeur mawr nya-awr. Teumirnae, heu meuqtaq meuq heu-awq bimuiq davlarni ngeur nar, aqduimaf yawdaef daef heu, tiqnan sair tiqnan heu aqjox daefbuq daeflaw nya nga laer khawf, Miqyaer nae sheuqghae lafkhoer daefnya ni laer heulof-aer sharcaw ma-awr. Tov nar, guiqlanq shar gar le mr ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq nawq-anr ciqsheu ma. Miqyaer-or, haeq mrcif aqli nae yamaeq-eu garkawv, maqtaeq ni aryamq ymq aer-eu garkawv nae tiqkawv lof-aer ya dzawgeuf-eu yawqghaq navluf-eu khoertav Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq yawdzanr bifnaeq lawr. Miqyaer-or, haeq taeq-awr nae car-awr nae taef-a, tiqjeq-iq maqpyeuf ler nya. Teumirnae ngamaf nuima nanqyuni anr-awr nae maqtaeq maqcar ni, maqtaeq maqcar ni aer-eu ha, guiqlanq saflar paw tsawrhaq khavlar nya-eu teu, aryamq ymq nae maqngeur nar maqhuiq maqmanr lar nya nga. Jawr-awr shawr nae maqngeur nar maqsiq nya lar lof-aer durni, aryamq ya ymq nga laer panmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf mir-a. Mrcif aryamq heu yaq lafkhoer, aerkhawf nawq-eu gar mr-eu laer aer-eu, nawq-eu gar yamr-eu taq, iqnan nishawq nae yamr-eu jeq pyeuf mae. Maqtaeq maqcar ni maqjawr nya. Nawq-eu garkawv dzaqgaq-ir-awr nae nawq-eu garkawv nawq-eu mirkhanq bihuiq bimanr nyani aer-eu taq, dawqdawq-aer maqpar jawr nya-eu mae. Miqyaer-or, teumirnae haeq guiqlanq saflar paw huiqlar manrlar nyani ngamaf aqjox-aer yajawr-awr nae aryamq aqjox ya ymq-a laer nawr par panmaeq naeqlaf siq Miqyaer-or. Teumirnae ngamaf yamr yashar paq-aer ghae jeq ngamaf mrnya shar nyani nawr jawr nae par sheuqghae naeqlaf siq Miqyaer-or. Haeq ngamaf mrcif aryamq heu ya lafkhoer tiqkawv lof-aer ghaq ya yurgeuf lar-awr nae ya ngaeq ya tmr yawqjeq navluf nawq lafkhoer anaeq jir ma. Miqyaer-or, nawr par panmaeq naeqlaf siq. Ngamaf tiqnan sar-aer tiqnan nawq-eu dawqpae jawrnya jeq lar-awr, tiqnan sar-aer tiqnan nawq-anr jannya jeq lar-awr, tiqnan sar-aer tiqnan nawq-euq mirkhanq huiq-ir manr-ir nyani, ngamaf mrnya shaer nyani nawr ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf. Miqyaer-or, haeq heugar narhaq nuf-eu gar ya hawlar-eu yawqghaq navluf khoertav khawf, nawq-eu guiqlanq yawdzanr bifnaeq lawr. Laqkhaq caer nuisar of-eu jeq, Miqyaer-or, mrdzaq khawfdawr gar khawf nawr guiqlanq yawdzanr bifnaeq lawr. Nar-eu gawr-eu dzerdzaq-anr khawf, สุขภาพ laer nga lawr, mawrdo shiqshaq aqghaq aqlmr ya za khof nyani Miqyaer-or, nawr bosav hawsav naeqlaf siq. Ngamaf-euq nawq-eu ghaqzaq ghaqkhaer deuq maqaer, yamr yashar yawqjeq nav khoertav nawq-eu guiqlanq bikeuv lawr. Miqyaer-or, haeq mrcif heugar nae yanaq-awr nae yaghawq yaghae-awr nae yawqduq yufyar-anr yuf-ir ngae khawf, ghaq yawshuif shuif-aer nishawq ghaq yawshuif shuif-aer yanya-awr nae, gar mrnya sharnya ni Miqyaer-or, nawq-anr nae oe-eu ghaq yawshuif shuif-aer bifnaeq laf lawr. Miqyaer-or, haeq tiqnan sar-aer tiqnan dzeur-ir luf mae. Tiqnan sar-aer tiqnan nawq-eu aryamq keuvle luf mae. Teumirnae Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr maqngeur nar nawq-anr maqsiq nya lar-eu ghawqmya jawr-a siq. Teumirnae Miqyaer-or, haeq nawq-eu mirkhanq huiq-ir manr nyani, nawq-eu ghaqyaq ghaqkhaer heudeuq-anr bae cirtsaq tsov naeqlaf. Nawq-anr bae jan-eu yawqghaq navluf khoertav nawq-eu guiqlanq yawdzanr bikeuv naeqlaf lawr. Miqyaer-or, haeq ngamaf tiqnan sar-aer tiqnan muiqdav gordav artiv gorlar nyani Miqyaer-or, nawr par panmaeq naeqlaf siq. Haeq mrcif ngamaf nae yajawr geuf-eu lof-aer, ngamaf taeq-awr nae maqgeuf nya nga laer aer-eu, aryamq yayuf nga laer aer-eu teugar bae ngamaf yajawr geuf-eu lof-aer ngamaf huiqlar manrlar nyani Miqyaer-or, nawr sheuqghae naeqlaf. Shar-eu dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghae-awr Aqda Miqyaer nawq-anr guiqlanq shar ma. Ok, de guiqlanq huiqma de, yawqghaq navluf khoertav de Miqyaer guiqlanq bikeuv luf-ur. Haeq mrcif arsaq heulof-aer shaq ma-awr, ngar tiq ghaq taef jawr-eu baqdanae heugar yaerdawq khawqnymr lafkhoer khoerjeq งานแปล jav nga-awr, khoerjeq งานแปล พระคัมภีร์ nar ABFB laer jav nmr nga lawr, aqnymr jawr nmr, aqnymr mr shar nmr deuq nar, ABF 36 khawf pan khoerjeq lawr, วันที่ 20, วันที่ 20 geur siq de. ABF 36 khawf วันที่ 26, 27, 28 teugar 26 nae panlar nga lawr. 26 วันอังคาร nga nae ABF 36 heujawr lafkhoer lawr. Heulof-aer bisiq bigaq jeq pyeuf ma lawr-awr, ABF 36 khawf heusiq khawf jav mae siq de lawr. Tiqkawv lof-aer mawrjoer taef-awr ABF 36 jawr-eu deuq nar, mrcif nar heulof-aer yajir nga. Dawqcar khawf maqjav nga. Heugar maqdawq-anr taq-awr ngaq-euq nmqbur nae janr mirnae, oejeq gar miqdiq-eu gar nae maqgeuf nya mirnae, heulof-aer arsaq saq ma de. Miqyaer bosav yawqghaq navluf guiqlanq ma.